Marketing é kria, komunika i entrega produtu ki ten valor pa klienti, pa konsumidoris. Sertu? Marketing ta kumesa desdi kel prosesu di kriason. Bu produtu e ten kapasidadi di bende se kabesa, ô txeu ô poku, sen komunikason. Ku komunikason e ta aumenta kel xansi di venda. É klaru, alguns pesoas ta rikori, pur izénplu, a marketings kriativus, marketings engrasadus, ki ta faze kel produtu ser vistu pa más públiku i daí ta ten más venda, sertu? Kel-li? É kel upgrade. Ma el ka ta fika karu? Ki karu? Sta tudu na promoson di Black Friday. Móvel Es li é un móvel li Displuma nha un gax na street ta roba móvel Ke agora ku bai as note Te komplikot li seguransa tudo mas Bot pe dizem kes li si un móvel Agora ku pudi roba un móvel Ke ta maba un móvel. Calma nha mano. Bo é número 2 ma mi número 3 também tem nha moral ah. Alguns pesoas ta rekorre a un marketing baziadu na un polémika u ki ta aumenta mutu más ainda vizibilidadi di kel produtu i pode ser ki daí tenha venda tanbê. Nu ben fala prigu di marketings baziadu na polémika. Ou seja, uza polémika dentu di bu marketing pa bu faze bu produtu ser más vistu. Porém, repara, N fla más vistu, nem senpri é más vendidu. Só o fatu di bu produtu dja sta ta ser más vistu, el ten mutu más xansi di ser vendidu. Nu ben fala di modi ki polémika ta funsiona na marketing. Primeru, polémika ta txoma atenson. Polémika é un forma efikás di atrai atenson di públiku, mésmu ki reason seja negativu. E ta jera diskuson, ta dizinkadia konversas, dibatis ki ta aumenta interason i partisipason di públiku. E ta aumenta vizibilidadi, sima dja nu fla. Pode ser anpliadu pa notísias i pa redis sosiais, i kel-la ta aumenta spozison di marka ô produtu, ô seja, e ta aumenta spozison da pesoa por trás do produtu ou do produtu. E ta jera buzz. Buzz é é tipu, é ruídu, é un ruídu na un bon sentidu. É tipu, e ta kria un barudju. I kel barudju, pur izénplu, bu sta déntu di un kau silensiozu, kualker son ta txoma bu atenson. Nton, marketing baziadu na polémika e ta jera kel barudju ki ta txoma bu atenson. Nu ben fala di konsekuensias negativus di marketing baziadu na polémika. E pode aliena klientis. E pode dezagrada klienti ou kauza reason negativu, kel-la e ta prejudika reputason di marka. I txeu bês bo é bu marka, nton e ta prejudika bu própriu reputason. E ta ser txeu bês resebidu komu falta di profisionalismu. Txeu bês e ta kontise óra ki ten un marketing ki atinji kel pontu negativu na na vizon di klienti, e ta fla, Man, broda, envês ki e faze di kel manera li, envês ki e tenta bende se produtu di di kel manera li, ten ki bai pa kel batóta komersial. I kel batóta komersial ta txomadu di falta di profisionalismu. Pamodi, jeralmenti, óra ki ten polémika, alguns kuzas ta dizikilibra. Pur últimu, e pode ka jera rezultadus puzitivus a longu prazu. Komu asin? Un marketing baziadu na polémika e ten grandi xansi di ka jera rizultadus puzitivu a longu prazu. Pamodi? Primeru, marketing baziadu na polémika e ta txoma rapidamenti txeu atenson di públiku. Di un públiku ki bai odja kel polémika. Fasilmenti atenson di públiku pode ser roubadu, tomadu, pa un otu polémika. Nton, a longu prazu, pode ser ki bu bu entra na un na un na un ária di skesimentu ô stand-by pamodi sta otus polémikas más fórti ki di bo. Primeru lugar é kel-la. Otu pontu, marketing baziadu na polémika pode kria un un zum-zum. Man, da-m ti grasa fla kel-li, ma até pamodi ten un polémika baziadu na zum-zum atualmenti. Nton, e pode kria un zum-zum ki ta tra-u bu sonu, e pode kria un zum-zum ki abo bu ta fika ta resebe bué mensajens negativu. Imajina un algen rizolve fala mal di bu produtu. Nu imajina ma ma mo ta bende algun produtu undi ki bu faze un marketing grandi baziadu nun polémika grandi, porén kuandu un klienti disidi sprumenta kel produtu e ka kurti i kel klienti e ten un kapasidadi di riklama undi ki más algen sta xinti. Ou seja, bu kria un polémika pa bende bu produtu, un klienti kunpra bu produtu, e ta jera más un polémika pa e distrui bu marka. Ou seja, bu kria un polémika pa bu bende un produtu, Falta di kualidadi di kel produtu na mon di un klienti ku kapasidadi di komunika se dizagradu en relason a kel produtu pode prejudika bu marka. Ô seja, na bende un un pedra bu prejudika un obra interu. Na mundu artistiku, na mundu di múzika, digamus asin, e ta kontise txeu. Nu tevi kazus, pur izenplu, ki é bué konxidu, kel kel marketing baziadu na un polémika ki Tranka Fulha faze undi ki e ta fala di di se mudjer, undi ki e ta fala ma se mudjer pô-l bu sa intende? I isu jera un primeru e jera un sentimentu di pena, e jera un buzz na nomi di Tranka Fulha, tudu algen staba atentu na Tranka Fulha, atentu na Tranka Fulha, u ki A prinsípiu, foi kel ki e kria. Pa kuzê? Pa e ben lansa un múzika. I kuandu e lansa kel múzika i pesoas da kónta ma é marketing, kuzê ki kontise? E tevi un backlash. Pesoas kumesa ta fla, Man, N ka ta kridita ma bu brinka ku isu ki é tãu sériu. N ka ta kridita ma bu faze isu. N ka ta kridita ma bu faze akilu. Tinha un otu marketing baziadu nun polémika ki Rony Cirilo e konpartilha ku mi ki e kria fazeba, undi ki el mesmu e kria dizapareseba pa algun tenpu, undi ki asuntu ta ba jornal, asuntu ta ba tilivizon, asuntu ta bai tudu redis di komunikason i dipos, txaran, e ta parseba du nada. Kel-la é bué prigu. Pamó ki kes tipu di marketing la, undi ki bu ta bazia nun polémika ki ki txeu bês é un mintira, el é prigu pa bo. Xa-m konta un stória. Tinha un vila i vila pastorista, ou seja, tudu algen la é pastoris, ta faze ses vida la, i sénpri kómu kel komunidadi interu es é es é un komunidadi reduzidu, pikinoti, nton alvês un algen ta konsigi tomaba kónta di tudu kuzas. Nton, txiga un ténpu ki es poi un jóven ta toma kónta di kes animal. Kel jóven, na se kabésa jovial, e atxa ma seria bué ingrasadu da un un trolajen na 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 ses gentis. Nton, e ben ta kóre, ta grita, Lobu dja ben! Lobu dja ben! Lobu dja ben! Men, tudu pastoris ku pó, ku pédra, ku reka, enfin, priparadu pa ba ataka lobu pa difende ses ovelhas i, bu sa intende? Kandu es txiga, mininu ta ratxa grasa pamodi kes pastoris staba tudu ofeganti, ku folgu fóra bóka, pamodi es pensa ma, ma ya, di fatu lobu bai. Es torna volta pa kaza, xatiadu ku mininu, ma na na inísiu alguns algens ri, El é dodu, kel-li kel-la. Pa sigundu vês, na tédiu di di rapazinhu, el rizolve faze kel mésmu kuza. I kes algens fla, Nau, nu bai, pode ser ki gósi é verdadi. Tudu algen bai ku mésmu inerjia, priparadu pa pega lobu. Rapazinhu di novu ta ri. Pesoas la xatia ku rapazinhu. Pesoas volta pa ses kaza. Pasadu algun tenpu, kel mininu ben ta grita lobu di un forma maior, di un forma di un forma más iskandalozu, ta grita ku rana na nariz, ku lágrimas i tal. Kes pastoris djobe-l Huh! Nunka u nu ka sabe, ô pensa nos é dodu mo ta ingana-nu. Só ki di fatu kel dia lobu ben i lobu kume tudu kes ovelhas. Lobus ben i kume tudu kes ovelha. Bu sa intende risku di brinka ku sentimentu di públiku? Pamodi marketing é trabadja diretamenti ku sentimentu di públiku. I kel sentimentu pode ser vontadi di kunpra, Vontadi di sigi-u, bu toka-l na korason pa manera ki bu faze marketing pamodi talvês bu pô-l tristi ô bu anima-l ô bu da-l un sértu tipu di speransa. Nton, kudadu ku kuzas ki bo bu ta faze pa marketing. Dja N odja i otus artistas ta tra fotu di algun parti di se korpu ku ligaduras i tal, ku un ku un manxa vermelhu ki ta da aparensia dja bu sabe di kuzê. Ah, ta ten justisa isu! I tudu algen ta foka riba del, e ta lansa un múzika. Kel otu dia ta parse na rua sen nada. Pesoal ta xinti mal ku isu i pesoal ta fla si, N ka ta da-l un kréditu, el é ka ta leba kel trabadju a sériu, el ta invisti más na marketing du ki na produtu i la ki sta prigu pesoal, la ki sta grandi perigu. Modi ki abo bu ten koraji di faze un produtu? Kel-la é bu fidju, kel-la ki ta riprizenta-u. Bu invisti num mar num marketing grandi, num marketing giganti, sem polémica sem nada, ok? Po bendi kel bu produtinhu la. Público ta desagrada ku má kualidadi di bu produtu. Agó, imajina si bu jera un polémika grandi dentu di bu marketing pa ki kel produtu tenha más vizilidadi i daí más venda. I óra ki pesoas kumesa ta konsumi kel produtu es odja ma el ten má kualidadi, imajina onda di reperkuson negativu ki ta ben pa bu riba. Nu ten ki toma bué kudadu ku kuzas di marketing baziadu na polémika. Ken ki ben na polémika ta bai na polémika. Kel é é é faktu. Ten un frazi na Brazil uh, ki ta fla si, si di un viral veio, num viral irá. Geralmenti un marketing baziadu na polémika el é un vídeo viral ou el é un asuntu viral ki ta viraliza. I si bo bu viraliza di kel forma la, pode ser ki bu ten xansi di bai pa mesmu forma. Ago, izisti várius pesoas ki aproveita di di un marketing baziadu na polémika na ses vida, undi ki a es kel kuza abri ses menti. Es ka es ka es ka es ka uzurpa só di kel es ka aproveita só di kel marketing baziadu na polémika. Es kumesa ta difini ses nixu logu, en primeru pontu. Es kumesa ta diversifika tipu di ses produtu, sigundu pontu. Es kumesa ta midjora kualidadi di ses produtu, triseru pontu. Ki kuandu kel barudju atinji kel piku i pesoas ben pui odju na ses produtu, fla, Oh, afinal kuza é top! Má pesoal, kel-la é ka maioria, é ka ta kontise ku maioria. Bu ten ki ten un uh, un konhisimentu di jeri algu a bu favor. I u ki ten stadu ta kontise na mundu todo ora ki ten sertus tipus di polémika é ki ten un má jerensia di kel polémika i daí pesoas ka ta foka na midjoris manera di tra proveitu di kel polémika i kuzê ki ta kontise? Bu ta prejudika bu kabésa, bu ta straga bu reputason. Sinplis kuantu isu. Bu tevi várius marketings baziadu na polémika. I gósi N ta pergunta-u, undi kes algen? Nu tevi várius marketing baziadu na un polémika ku objetivu di divulga kes múzikas. Un di kes múzika. Nu tevi várius pesoas kuandu odja isu, atxa na se kabésa ma kel-li é midjór manera di faze kuzas. Un di kes algen ki kôpia kes ideia la. Pa ki tudu isu da sértu na se todo, kualker marketing, até mésmu kes baziadu na polémika, ten ki izisti un un preparu da pesoa pur trás du marketing normal ou du marketing baziadu na polémika. Kela é nha manera di fitxa es vídeo pa fla-u, bu kre bende bu produtu? Faze un bon marketing del. Polémika alvês ta djuda ten vizibilidadi pa bu produtu? Sin, ma sertifika ma bu produtu ten bué kalidadi, sinon Kuzê ki ta kontise? Pesoas ta dizagrada ku bu produtu i ta kritika-u na kel mésmu redi sosial. ki bu uza pa bu divulga bu produtu baziadu dentu di un polémika. Kudadu ku undi ku sta ta poi bu menti i korason. Nu ta da tudu di nos pa nu ten algun kuza, pratikamenti nu ta bira di kel kuza antis di kel kuza bira di nos. Ka bu ser skravu di bu produtu. Bu produtu e ten ki trabadja pa bo. Ka bu trabadja pa el di un manera ton izajeradu sabendu ma el ka ten un kualidadi grandi. Trabadja se kualidadi i a partir di kel momentu ki bu faze marketing, ku polémika ô nau, kel produtu ta kumesa ta trabadja pa bo i el ta da un ritornu agradável.